Xa ndizawuthetha ke ngoku ngohambo lwakhe nalango udade uMadikane uzandiphenya ivesi. Ivesi yethu yokugqibela sayifumana phaa kwincwadi zezityhilelo chapter 16. Amen. Uyabona njengefele unoyololowo ophakileyo uzigcinayo iingubo zakhe ukuze angahambisi balibone ihlazo lakhe. Ithi lo uphaphile. Yeah. Sekuphaphele. Unoyo. Yes. Ozigcinayo imali ukuze kungabonakali ukuze okanye ihlazo. Uhlazo lwakhe. Sonke simile sinamahlazo. Kodwa sithi sonke langu. Ugqumeka ihlazo. Uyaso lebegquma amahlazo wakhe. Ngoba mhlawumbi nina benimbona ngenye indlela. Athi xa sithi axobela ngibezibhenqa sipilini ugqumeka ihlazo. Ugqumeka ihlazo lakhe. Ngoba nina nimazi kangakanani okanye nimazi ngantoni na kodwa ebenzuma uhlazo lwakhe. Bephaphile ngoba nangubo khangifunyane washing basket. Hayi Nkosi. Ngokuthi athi sufike uyifake washing basket. Ufunyane wardrobe. Thina sithe xa siyithatha nodade ukulani umatika sathi inhle ifakwe Engarini. Nkosi. Nkosi apho. ngoba ibingubo yogquma uhlazo. Silapha nje sinamahlazo. Sinamahlazo ohlukile. Sandela imihlazo lelendlala. Sandela imihlazo enqanela uThixo. Sandela uhlazo lelezinto zenzayo kanye ngendlela ohamba ngalo kodwa kuthiwa xa unxibele ngubo liyagqumakala uhlazo. Andikuthiwa phapha. Ngoba yena ufika njengesicelo. Kuthiwa xa efika uzaba ngathi buqhonyaza. Uzokuzoba ngathi ubuqhwanyaza xa efika. Yena ke udade uSizani ebephaphile. Noma beyiphi indlela ebeyihamba kodwa yena ebephaphile. Eyazi ingqumo wohlazo lwakhe. Nkosi yam. Imhle kangaka kanti ndigquma uhlazo. Bavundazi wena ngoba ndimhle ndinxibe ingubo. Amen. Ndimhle ndinxibe njeya. Kanti ndonakele ngaphakathi. Amanye amanxeba athi ndolala ndiwabone sopha ndibone ndibambelela kweli cala uphinde kophela inye ndibambelela kweli cala. Xa ndinxibela ngubo akubonakali negazi le. Akubonakali negazi. Kuthiwa masiphaphane ngoba yena xa efika uzofika sothuke. Singayazi noba masibheke ngaphi, singayazi noba masithathe ntoni. Kanti asiyazi sizawushiywa nguye kodwa yena udade uSizani ebesithi wabona izinto ziyaphela okanye uphelele ngamandla athathe ingubo yakhe agqume amahlazo wakhe. Agqume amahlazo wakhe. Nkosi yam. Silapha nje zikhona into esizenzayo kodwa khakuzicenge ubuze nesiqusa. Ngoba ndindawunikwa namhlanje ndigquma njalo lwamuhlazo. Ikhona ingubo, ikhona indawo, ukhona umuntu okuthethelela emahlazo. Alright. Advocate. Sithetheleli wento zakho nomthetheleli wehlazo lakho ukhona. Ebehamba naye and uyogqibe naye uba yena uyahamba uhamba naye. Wahambe naye. Uzawuhamba endleleni mangusizane naye. Umfundisile, umbonisile inkonzo. Uyayazi kandawa kuyo uba ndiphi okanye ndihamba nabani. Yes. Andishi. Uzawutsho mahudula. Noze ngakumbela yonke le msebenzi wakho sizobe kule nkonzo. Itshoke mahudula.
Bye.